Sai ro gelleng, wah, wah, kan, tergele-gele. Naeng ma uas tu pastiu. Olo. Pas hutio aku, ah. Olo, olo. Udah ma hutio dari jorguk gelleng, oh. Habis. Habis aja itu. Pola ni jorguk, putus. Baru memang. Pas na bagus, Bang. Terus satu lagi, tangis ma muse. Wah, wah, itu di tiga mano. Naeng ma uas tu gelleng, tu romak no, itu di pagaluan dongkrak. Olo. Itu di pabure, rang. Ala lagi tor main burung gelleng, oh. Jadi? Tulang, oh, makanya tulang, oh, tulang, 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 tulang. Apa gelleng, oh? Minum tulang ini, tuh. Oh, maaf. Saya, saya, saya. Laho mangalunasi tiur taonmuna. Tingting na masa di hita na parjolo parhepengon. Ia parhepengon na sahat tu jolo sangap minin dope. Alani tongtong na mengerti hamu. Na parduahon tingtingta na sorang. Na sorang dakdanak, ndang huboto dia tempatna. Tu huria 10.000, tu na so marhuria, itaon ma. Alana bukti taon ma na so marhuria be ito. Na hiba ma ho puang, butuh di rohangku manampok ho tu taon baru, lek ise ge ho, porseon nami poki makmur itu. Harus dia, na huboto HKBP do, hape na pintar do haporseaonna. Iya. Lain ma na tu huria Elim. Ayah Elim. Na singkat dong. Elim on, uma, ELIM, ekonomi lemah, iman merosot. Oh, iya, kepanjangan na be. Na lemah ekonomina, imanna muse merosot. Asu laba hancur. Age, emang, ide do parsilat mion na rohangku. Alai memang biar ni jago do biar ni on. Boh. Aung na lomot banget sport sipol ni. Iya do. Molo nang jait dagi jabu imana i tor biang do sukun. Boh. Ni. Mana lae? Di kamar ya, nah. Iya, iya. Wah, iya, artinya apa ya? Iya. Itu di mana? Tong di kamar ya, nah. Ngapain ni gitu loh? Iya, iya. Imana ni malona. Anggo tu situ nang godok-godok tu situ. Alai nga mate tu biang. Berarti sarupa do pangalahok tu pangalahokku. Alai nga mate tu biang, nga mate tu biang, bah. Iya, ma. Tahe. Asik. Jadi, token nai, nga so minum tuak i pudi-pudian. Iya. Amang simatuangku si Pasaribu, ai simatuangku do. Ro nangkin nangkin. Holan ibaen tu gocang putih. Ai aha do nanangku. Tor amang i. Biasa do so gempa lima hali sadari. I tor mula kau bah. Tangkas son imanku. Iman ni halak an iman rasuli do. Hape iba hanya iman di dada do. Jadi, alai nangkin songon i. Walaupun datang lalo, walaupun datang goncangan, Taput harus bersatu. Ai holan ho rohangku. Ai holan ho. Setuju? Nang pe gaor galumbang i, nang pe masusu dolok i, alai unang morok mata ni air i. Ai holan so i super panas i, tontu dia do panas sude. Memang, walau binereng do angka negara lain banyak goncangan, tetapi iman mereka itu tipis. Ingkon lagoon nama laho memperkuat iman ni halak i. Molo hubereng do Taput on ni, pas do hera Bakkara. Itogu imana. Alai jujur da, ison holan on do Indonesia on sebagian on ma salah satu na ilean langsung, ilean Tuhan i langsung sumber rezeki ro aek na mohop i ate. Hape iba sai mangombaki be baru ro hete. On do, malah lobi. Idia do ni parsilat ni on rohangku. Puji Tuhan, kita pertahankan Taput ini, walaupun nanti siapa jadi pemimpin di dalam hal pertukaran, tetap kita setia sampai akhir. Iya. Amin. Anik tangis au pange. Boasa? Hea do i di Hulagon isi Bolga. Oh. Tingki na marende on au. Abang guna manonton on 2004. Jumlahna. Minta puasa ke opat, opat halak parparkir. Iya, iya. Kok kira dulu, Bang. Parkir. Tingki na marende on sude tangis. Ndang adong na so tangis. Alai dung sae marende, sude sip. Holan sada ma tar i jolo ni Taratagia tarmokmok, amanta on tangis. Amanta on do na botul-botul mangaresapi lagu. Turun ma. Husungkun ma. Tulang. Na menyentuh do lagu i, Tulang. Ninna bertahan Tulang dalam situasi tarilu-ilu, ningku. Ndang amang, ninna. Boasa sai tangis Tulang, ningku. Aha ma didok? Na buta do bisulu, ninna. Ane ko pasak buta. Mangalesei do bayon orang. Alai ni lagu on, anu tong, si Poltak. Bapakna berdarah tinggi. Poltak, ai bapak. Tuor jo lagu, nang roha ni sungsung, nang roha haba-haba, manang begu gajah pe ro, ninna. Nyoke gendengna, ninna. Ndang masa dope sonari ta CD, CD dohot flash disk. Kaset dope de. Kaset. Hape de media bu, merek Johnson. Cak harimau nenek putih. Tanpa kaset mau lipit itu, tanpa kaset plek. Kaset. Ijalo hepeng on alana ditorop imana kaset on. Igantungi hepeng on. Sakui. Kaset di dongan na lebih cenda bekas. Orang itu orang be. Nah, korupsi tong bayo. Yang mau bapak ini, pasang mamang ini. Tapi manjago orang betul bapak no. Ayo laku, denggan dope. Denggan dope de. Di rohangki, denggan dope. Hape ma gurung. Ndang uba ndang mose gurung. Ndang uba ndang mose. Alai biar itu apa no, itu ibu tema, ibu tema di tolo, ibu, ibu. Itu dipasang langsung. Sen awal. Olo. Nang. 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 Pegaor galup ni denggan dope. Olo. Tapi termasuk apa nang tu bosi-bosi negeri. Nang itu roha. Tor mangamuk ma bapak. Bapak, aduh Pak. Sapato TV setengah hono, sapato di sini. Dari ida do parnigianus. Ai dok tu bapakna i, tok tuan so kaset nagari na gabe tori mana bekas. Tapi na pinjam dulu. Oh. Artina di hita, janganlah kita bermain-main sama orang tua. Sekalipun orang tua itu bukan pegawai, tetapi orang tua itu adalah orang yang paling luhur. Alana hamu haduan taon muna do orang tua. Au nga hualami. Mangalo tu na tua-tua, tu gellengku sonari banyak berarti. Songon on ma pe hansit na baru molo alo na tua-tuaku. Alana nga yatim piatu au. Au siap bulan ono bersaudara, partubuhku biasa inggo. Wah, partubuh. Wah, solo alana siap bulan i au. Nah. Omakku na baru dalam kandungan 2 bulan i na omakku kan sambil mangalete makan. Omakku ndang pola be holan rogi na kadang au pe pernah di bagas. Alana nga moho. Ai au pernah nga bosan au. Apa bersih-bersih omakku. Anjing, apa sih? Alana juga bisa ngomong nasi dia datar. Tak kuboto, yes atau no. Tak pasti udah ada. Ale unang resapi. Cuma hanya di tangan. Molo resapi ho, ono, lari tu ubun-ubun, berarti. Lari tu pandangan hidup. Sudah. Jadi, alana gellengku ni nang patarushon dope. Alana i ma jo ate. Alana sian nangkaningan. Alana gedi huingot ma do ba. Hea do samotor au dohot ina-ina. Bagi dia. Au gelleng nga. Au nomor 29. Imana nomor 30. Oh, jonok mana ya? Sai mudum omak no. Sai ro gelleng. Wah, wah, kena. Pergi lagi. Nemme uis tu pasti. Olo. Pas udio aku ah. Olo, olo. Udio ma budi do bayi gorguk gelleng ho. Habis. Habis aja itu. Pola ni gorguk putus. Baru di mana? Pas na bagus kan. Terus satu lagu, tangis na mose. Wak, wak. Itu di tiga mano. Na bagus dari gelleng kontrol mano. Itu di pagalua dongkrak. Olo. Itu di pagure. Rang. Ale lagi tor, tor main burung gelleng ho. Jadi? Tulang au, nangkaning tulang au, tulang au, tulang au, tulang au. Ayo gelleng ho. Minum tulang ini tuh. Horas, horas, horas.